Me Ntshaus, ntshiab dua twg na? Tsis pom neb los ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev li. Me Ntshaus, ua dab tsi na? Cas tsis los pab koj txiv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev li, yuav nyo nyem xwb. Muaj dab tsi txiv? Kuv tseem online nrog hluas nkauj Hmoob Xiav Khuam tham thiab. Xyoo no pem Xiav Khuam puas muaj peb caug noj los muaj kab mob lawm? Ua los, es me Ntshiab ne? Koj tus Ntshiab zaub zaub pem qaum tsev pem. Ua los. Ub, me Ntshaus, online online ne yog dab tsi na? Ub txiv, los tom no kuv mam qhia koj seb. Lub niag koj yog dab tsi na? Txiv, lub no ces lawv hu tias xov tooj no na, lub no na. Ub, saib pom Nkauj Xeev Khuam thiab los? Txiv, Nkauj Xeev Khuam ces piav yeeb hauv no xwb hos. Ub los. Koj saib no mas. Yog zoo thiab tham xaj mais npaum no. Saib puas pom koj niam na? Es txiv, kuv muaj niam thiab los? Muaj hos me Ntshaus. Hu me Ntshiab los es kuv mam li piav rau neb. Ua li mas txiv. Tij laug Ntshiab, los nram no, txiv muaj hauj lwm yuav qhia koj na. Muaj tsi thiab na? Ntshaus, neb ob txiv tub ntawm neb cas yuav muaj hauj lwm luaj li. Los nram no tub. Los. Es dab tsi na? Ntshaus, neb hais tsi os? Zaum, zaum es txiv mam qhia neb. Tos txiv nqa tog tuaj tso. Neb ua dab tsi na Ntshaus? Tham Nkauj Xeev Khuam heev luaj, pab kuv rau zaub tau zaub noj a. Me Ntshiab thiab me Ntshaus na, kuv hu neb los no mas, neb thaum ub mas neb yeej muaj niam na, tiam sis thaum ub neb me me ces neb quaj quaj ces neb niam los zov neb, ces neb niam pom rab ntxuam ces neb niam khiav lawm. Es kuv thiaj hu me Ntshiab koj los, neb pheej kov kov lub niag ntawd seb tshawb puas pom koj niam na has. Ntshaus muaj los, koj lub no los txiv? Yog mas. Lub no mas txiv, txhua yam hluas nkauj piav yeeb hauv no xwb. Lub no hluas nkauj tej ces nyob no tab sis niam lub npe hu cas? Niam los? Thaud neb niam lub npe hluas nkauj mas hu ua niam nkauj ntab ntua no na. Hais kawg yog. Yeeb hauv no xwb lauj, yog niam xwb ces tsis txhawj nrhiav li, qhia no koj paub os. Muab kuv lub los. Ntshaus, koj mam siv koj lub, muaj nyias lub. Lub no mas tseem haib tshaj Ntshaus lub thiab, tab sis kuv qheb lam hav tso. Txiv, los tom ntej no, yog kuv niam hu niam nkauj ntab ntua no mas, kuv mam tshawb, kuv mas keej tshaj tsov tom Ntshaus na. Nkag lub xiv xiav no, qhov lub no lawv hu Facebook no. Ces niam nkauj ntab ntua no ces niam nkauj ntab ntua. No na, no na, niam nkauj 999. Cas tsis pom niam nkauj ntab ntua es, tus no ntshe niam tais laus as. Niam nkauj 99 no xwb. Txiv, niam nkauj ntab ntua no lub npe no cauv dhau, tej internet no nrhiav tsis tau li as txiv. Ces neb nrhiav tsis pom li ntshe neb yuav tau mus caum neb niam. Koj niam, ncaim peb pab txiv tub twb tau 10 tawm lub xyoo no lawm. Es tsis nco qab nug koj lawm, niam nyob qhov twg mas txiv? Koj niam chaw twg mas? Tsis tau qhia neb, koj niam ces khiav mus rau zaj teb na. Yog txiv zaj laug tus ntxhais ntag os. Ntshaw zaj teb no kuv tsis tau hnov dua, kuv tsuas hnov Amelikas teb thiab Yiv Pooj thiab no xwb. Zaj teb no nyob qhov twg na ntshaw? Ub, me tub, koj niam twb ncaim peb tau kaum tawm lub xyoo no lawm, neb twb tiav hluas tag lawm. Xyoo no hnov lawv qhauj tias yuav txog 30 no no no, nco koj niam dhau. Me ntshiab thiab me ntshaus neb tsis mus caum no ces seb neb puas mus nrhiav ib tug los rau koj txiv. Xyoo no nom dhau lawm, laus laus thiab tiv tsis tau no li, pw ib leeg xwb. Ub, yuav cas ntshaus, txiv hais ntawd seb koj puas kwv. Txiv, koj mus tsev sab laj. Li ntawd nawb, kav tsij sab laj seb yuav mus caum niam los yuav yuav tus tshiab na. Ub, yuav cas ntshaus, txiv huam poj niam dhau, es twb tsis muaj ib txhiab nyiaj li, kuv tseem mus saib hluas nkauj Xeev Khuam thiab yuav cas. Yuav hais txiv na, koj es hluas nkauj mus Xeev Khuam tau ob peb hnub no xwb twb nco npaum koj. Txiv kaum tawm xyoo no ntshe txiv ntshe huam tas tas li os. Ub, tab sis ntshaus, wb yuav mus caum niam no tsis tau nug txiv es hauv zaj teb yuav mus li cas na, thiab yuav npaj dab tsi thiab dab tsi os. Es tau hu txiv tuaj nug tso pob. Tshawb phem thij puas pom a? Tham txhaj pem pum no. Saib kev mus xwb los? Saib kev no mus mam nug seb npaj dab tsi os. Phem thij mas saib hauv lub Google no mas mam rub los. Ub, niam mas nyob deb lawm. Cuaj lub dawm lawm, muaj teeb meem ntau tsav ntau yam na, yog mus hauv no mus na, mus raws phem thij na. Yog li ces hu txiv tuaj sab laj rau yom. Txiv, tuaj zaum no. Tuaj, nco nco niam tuaj no sab laj. Txiv, nco nco niam li tawm tuaj, tsis tuaj ib pliag wb pauv siab wb tsis mus. Yuav mus caum niam ne twb tsis muaj ib qho tsi li. Seb koj muaj nyiaj muaj qhov nyiaj ua nqi tsheb mus. Yuav mus caum niam no tuaj qhia seb yuav npaj dab tsi thiab tsi os. Neb khoob khuab li cas lawm na? Khoob khuab li cas? Yuav mus caum niam zaj teb twb tsis paub tias yuav npaj dab tsi li ne. Neb yuav mus no ces neb yuav tau npaj ib leeg ib rab ciaj os. Me ntshiab, koj hlob, koj yog tus hlob, neb tau npaj ib leeg ib rab ciaj na. Koj yog tus hlob ces koj tau nqa rab kom loj zog, ho me ntshaus koj yog tus yau ces koj nqa rab me zog. Neb mus no ces seb neb yuav mus kev pem ntuj los kev pem teb. Me ntshiab thiab me ntshaus na, yog neb mus kev pem ntuj no mas, neb mus rau Moos Cab na, mus rau Moos Cab mas neb mam hla roob Phu Npiab los mus rau Xeev Khuam. Tab sis Xeev Khuam mas lawv haus cawv loj loj na, mas neb txhob nqes os, tsam ib chim ces lawv muab neb txhaus cawv ces neb qaug qaug neb mus nrhiav tsis tau neb niam. Ua li mas txiv, ces ntshaus mam li khaws koj cov lus no cia. Neb mus no ces neb pom dab tsi no ces neb noog na, noog seb neb niam nyob qhov twg. Yog tsis qhia no ces neb xuas neb tus ciaj tais kom qhia neb na, neb thiaj nrhiav pom neb niam. Ua li mas txiv, mam li ua li koj hais. Ces li ntawd xwb yom. Li ntawd na, ces neb npaj neb mus. Ces wb mam li npaj seb tag kis. Ub, ntshaus ua cas txiv neb tuaj tseb zaub li cas mus tseb tuaj luaj no na. Zaub los ces wb tuaj tseb ntshe txiv nco nco niam, txiv cia li lam tau lam w li xwb. Nco niam tau lam w no, kav liam mas yom mam li tshib os. Ub, txiv, txiv twb kom wb mus ntaus ciaj no, yuav ua cas na? Ub, ntshaus, xab maim no Yuav muaj lwj hlau ntau ciaj na. Nkees ntag mus no, tsis muaj lwj hlau thiab txog caij ces wb nqa ob niag pas ci nqaij thiab, niag ciaj ci nqaij thiab niag ciaj tais hluav ncaig no mus xwb. Ntawd xwb yom. Thiab xyov ua muaj tsi los wb tais av ob niag ciaj ntawd tsis tsim nyog mus ntaus tsis xoo. Kav tsij npaj tag kis cuab tib ntxov nqa tus tod txiv tsis paub li. Kav tsij dob zaub. Tuab dhau tsam wb mus txiv tsis tau zaub noj thiab. Siab mus saib cov ciaj tau tawm tim no xwb tshau. Ciaj yog cov twg na? Ciaj tais hluav ncaig no xwb ntshau. Xab maim no tsis ib tug xwb yuav cas? Ib tug saum no, tus no tus ci nqaij os. Txiv tias kuv hlob kuv tuaj rab loj, koj yau koj tuaj rab me ces kuv tuaj rab tais ncaig. Koj tuaj rab tais nqaij. Thaj xab maim tshaj cov no mas lawv ua tus npaum li xav tuaj. Thaum mas cov ciaj ib mas ob sab tes os. Cov no mas ib sab tes tais pom dab tsi tsis qhia wb niam yus rub xwb ho. Yog, ntawd xwb yom. Qhov ne, caum nkauj ntab ntua rau txiv no, noj hnov tias txiv tias xob tsis tshua zoo no, ntshaus rau siab, tsuag kuv npaj tau ho mus ntxov ho. Ua cas caum tsis txog nws nkauj ntab ntua txiv muab wb laij tawm tsev. Ua pem lub no tag, lub no a. Yog thiab, wb thiaj tau mus nqes pem Noom Hej ib pliag thiab los nkauj pem ib hmov los mus. Ua li mas txog pem nco ntsoov ntsaub os. Twb yog ceev lawm. Cia xwb cia li yom, xob tsis tshua zoo thiab ya xwb. Ya yom. Ya Hej thiab Xeem Khuam nyob sab twg los ntuj dav mus no. Paub tias kuv yees mus xwb. Xa sab no saud xwb os ntshau. Txog saum ntuj mas xa thiab yooj yim os. Ua li mas tij laug. Li ntawd tiag. Pais los yom. Pais ya. Ua ntom plaim ntuj os. Moom cab nyob hauv tij laug. Ua los. Moom cab lub zos lawv ces tsis covid tau ntau los yog lub hauv pob. Kuv ntshau lub hauv yog lub zos tiv tiv covid mas les lawm tom Phu Npiab yawg. Les sab tod tom Phu Npiab. Hais li txiv qhia wb mas raws Phu Npiab tod thiaj li txog niam os. Niam nkauj ntab ntua nyob deb lawm. Ua tij laug, txog Phoos Xas Vas Xiav Khuam hauv. Ua tiag sav yog. Ua Noom Hej sav, twb yuav txog Noom Hej thiab. Koj nco hluas nkauj rau wb puas mus saib hluas nkauj ib pliag hov? Ua tsis mus lawm, kuv ntshaus lawm, dej caw loj loj li. Txiv yeej tias kom wb txhob nres qhov twg li, xyov tsis ya ceev rooj xwb na. Es thaum wb los wb tau niam lawm ces mam li los ve mam los yom. Thaum wb mus tsev tau niam nkauj ntab ntua mam los lawm.